Kaulâ yakin sampèyan rabu nèka ta' rèngkèng polana bâdâ Kèyaè Musleh Adnan dâri Pamekasan. Akhèrra sè rabu luar biasa. Sè asam urat ètonton, dâpa' langsung ngonjhur. Wa, sè la'-mella' ètèk dâlâ nyandher, can kasan. Engko' la paham, yu. Engko' sakejjhâ' bâ'na la marè, marè, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah wa nasara abdah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil mubin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Amma ba'du. Al-kurama, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat yang hadir pada malam hari ini, utamanya Al-Mukarram Al-Had Kiai, sèra pon? Adnan, èngghi. Kiai Adnan lerres. Oh, adâ' sè ajâwâb la. Dâri Pamekasan, Madhurâ. Pun tak lupa kepada yang mulia Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, jhughân dâ' sadhâjâna para undangan, ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, saat mangkèn kaulâ panjhennengngan ampon ollè rahmat, hidayah, ma'unah, dan maghfirah, sehingga pada saat ini kita semua bisa menghadiri pengajian umum dalam rangka memperingati peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di halaman Musholla Nurul Muttaqin, Al Umar, Jatisari, Jenggawah, Jember. Kedua kalinya, shalatullah wa salamuhu semoga tetap dilimpahkan kepada baginda Rasul, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiga kalinya, ta' langkong kaulâ ngatorraghina mator kaso'on atas rabuna panjhennengngan sè ampon niyat ghi' ngètangè sè rabuwâ bâdâ è malem mangkèn. Dhâr moghâ sadhâjâ sè rabu barokana ngajhi, sareng Allah èparèngana tamba omor barokah, èparèngana tamba kowat imanna, èparèngana na' potona dhâddhi orèng sè sholeh-sholehah. Rumah tanggana moghâ èjhâuwaghi dhâri segala macam penyakit dan musibah. Kong-langkong sè noro' abhânto dâ' suksessa pangajiân malem mangkèn, amal sadhâka panjhennengngan moghâ ètarèma'a sareng Allah, èghântè'ana rezekkè sè lebbi bânnya' halal barokah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sekalian yang berbahagia, sebelumnya kaulâ nerrossaghi ngajhi, gimana kalau sekarang kita baca sholawat, èngghi? Kita baca sholawat, yu, setuju? Alhamdulillah. Kaulâ yakin sampèyan rabu nèka ta' rèng-kèng polana bâdâ Kèyaè Adnan Musleh napa èngghi? Dâ' emma nyaman lo' ècongngo'a kadâ'. Ka'emma nyaman, yu? Adâ', yu? Oh, tadâ', yu. Kèyaè Musleh Adnan dâri Pamekasan. Akhèrra sè rabu luar biasa. Sè asam urat ètonton, dâpa' langsung ngonjhur. Wa' sè la'-mella' ètèk dâlâ nyandher, mènè tenta' mènè èko can kasan. Engko' la paham, yu. Engko' sakejjhâ' bâ'na la marè, marè. Nah. Sè penting sampèyan rabu, moghâ-moghâ salamet, soalla mangkèn nèka sabbhân osom siti corona. Thank you. Kaulâ colo' è-lockdown 2 taon ta' bhânta sakalè. Satèya ngèdhing kabhâr can siti corona nyambi emma'. Nyaman Omikron. Duh, enjâ' macè' ghenna' mon satèya, yu. Moghâ-moghâ èparèngana sehat, èngghi. Polana kaulâ man-kamman nèka mon pangajiân sareng Habib èbhâktaè aèng, karo kan nga' ghânèka. Untuk menghilangkan segala racun-racun yang ada dalam tubuh. Èbhâktaè pakon Habib. Sampèyan ghi' terro ngènom bâdâ motor, ter parèngana jhudhu, amin. Kita rè mangkèn, kita baca sholawat ghi. Kaulâ kadâ' terros panjhennengngan. Kaulâ mangkèn ta' patè bângal atarat, yu, polana ta' patè nyaman abâ'. Mon atarat rè dhiggi', bu. Dina kala' nang-tennang bhâi, ghi. Aro bâdâ sè to'-koto', ter ta' bit-abit, yu. Iyâ, Lè', èko. La tao, la tao. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus duri. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Hadirin, hadirat sekalian yang berbahagia, bâdâ è malem mangkèn aslina ngajhina kaulâ sampèyan nèka tojjhuna padâ. Yang jauh maupun yang dekat, saya yakin tujuannya sama. Nomor satu, nawaitu ngaji karena Allah. Sè nomor dua, memperingati peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang secara tidak langsung, aslin kaulâ sampèyan mangkèn nèka mengadakan hari ulang tahunnya sholat yang lima waktu. Soalnya nèka ollèna Kanjeng Nabi. Lha, karena kaulâ panjhennengngan nèka mengadakan HUT-nya sholat yang lima, dan kaulâ terro atanya'a kadâ', yu. Masyarakat Jatisari nèka mon terro taowa, Islamma orèng Jatisari rèya berapa ribu, congngo' mon tellasan. Congngo' mon tellasan, pabitong. Soalla makè ta' apasa noro' ongghâ. Èngghi napa bhunten? Aro Islam, mon ta' Islam ta' kèra ongghâ. Kadhâng asalèpan bi' kancana, "Bâh, bâjâng bân ka'i sakalè-kalè ra, sataon du kalè." Iku, èrèken sakalè-kalè. Padahal sholat nèka merupakan parèntana Allah sè ta' bisa ètabâr selama akal kita masih normal. Mon nyaman bhâjâng lèma' kaulâ sampèyan ta' ollè ambu, sampai kapan kita boleh berhenti? Hatta ya'tiyakal yaqin. Mon la jelas abâ' nèka yakin matè, ambu. Dhâddhi, mon terro onènga rèng Jatisari berapa ribu Islamnya, jumlahnya berapa, congngo' tellasan. Mon terro onènga jumlana orèng Islam samporna, berapa jumlana masyarakat Jatisari, mon terro tao jumlana Islam samporna, ècongngo' kamma, mon la sholat Jum'at, bitong sè dâteng rowa. Aro sè Islam samporna. Soalla makè la kadhâng Islam, tapè mon Jum'at ta' kabbhi mangkat. Èngghi napa bhunten? Ah, ta' la ngako. Makè la bâdâ jidhur ngabi' bâllu' sè adzan dâlâ bâto, ta' kabbhi orèng nèka mangkat. Mala kadhâng orèng dâlâ atanya, "Ta' Jum'atan bân ka' la kadhung lebbu, ka sabâ la engko' la kadhung dâpa' ka ghâlâng la dinah ratok matotok sakalè, jhâ' rèng Jum'at binè satèya malolos mènggu aghi' la katemmo." Dhâddhi Jum'at sè èterro onènga orèng Islam samporna, congngo' mon Jum'at. Mon terro onènga jumlana orèng Islam, congngo' mon tellasan. Ta' rèpot mon mangkèn, yu. Lha, orèng paghi' sè lebbuwâ ka sowarghâ nèka tidak melulu kaulâ sampèyan karena sholat sè lèma'. Karena orang yang bisa lolos menuju surga Allah nèka, ta' cokop kaulâ sampèyan berbuat baik kepada Allah, tapi kaulâ sampèyan juga harus berbuat baik kepada sesama. Nah, nèka sè berrâ', yu. Mon bhâjâng 5 mennit sè ta' khusu', bherres la ngantol bi' ghuruna. Sakejjhâ' jâ. Awudu adhânte' sponsor. Tèng la bhâjâng balapan bi' sinetron. Oh, ya, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ghânèka palèng 5 mennit la ngantol bi' ghuruna. Sè rèpot nèka mon kaulâ sampèyan moso padâ manossana. Mon orèng padâ manossa nèka kadhâng kala di sini berusaha baik, tapè sè ka'dinto kadhâng ta' narèma baik. Bâdâ ta' bâdâ? Kita berusaha untuk bersatu, tapè neng ka'dinto tetep ngoca' amoso. Bâdâ ta' bâdâ? Lha nèka sè berrâ'. Polana orèng mon mènta sapora ka Allah, mon sè urusan dusa yang hubungannya dengan Allah, nèka cokop atobhât. Tapi kalau kita punya masalah dengan sesama manusia, Allah ta' bhâkal nyapora, mon ta' dâlâ orèng sè èsakè'è ghellâ' nyapora. Lha nèka sè berrâ'. Di sini kita perlu ngaji. Soalla kaulâ sampèyan mangkèn ngèdingngaghi bencana sudah di mana-mana. Mana angin puting beliung, mana banjir, mana longsor, gunung meletus, mana gempa bumi, èngghi napa bhunten? Sampèyan onèng ceritanya Gunung Semeru. Gunung Semeru, Masya Allah. Ding la kadhung leddu' keluar lahar dingin, lahar panas. Orèng sè ta' toman nyebbhut ka Pangèran, langsung enga', "Ya Allah, porana! Ya Allah, porana!" Iku. Dek, pas manyelok Allah. Duh. Mon enga' ka carèta kassa', yu. Kaulâ nèng asli bâdâ neng adâ' dhibi' kèng salamet kaulâ, yu. Debu karena kaulâ ta' kennèng, padahal saya ada di depan. Iyâ, adâ' kiri kamma, iyâ, adâ' TV. Tala padâ. Aduh, sèro teburu budhu sè dinna' celleng saparo. Kan èngghi, yu. Kaulâ nèser kocèng ka bârâ' ka tèmor nyarè jhârâghân la ta' temmo, ya Allah. Arèya ghâ' ta' kiamat, Pa'. Mon pas kiamat tiba, bagaimana nasib kita mon bekal kita hanya sholat sè lèma'? Ta' cokop. Ghi' bângka-bângka molaè kiamat dâteng. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Bânnè ghun karo Gunong Semeru. Seluruh semua gunung yang ada berterbangan, berbenturan, adâ' sè la bhâjhândhâr, bhumina joblong langngè' nèngghi. Kaulâ sampèyan dâ' remma. Pas karo dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, dhuhur, asar, bâ, ta' cokop, yu, ta' cokop. Sowarghâ binè dinman Burawi. Ta' cokop. Ca'na orèng satèya, "Dâ, dhâddhi rèng odi' rè, Lè', sè pentèng la ta' la-nyala ka orèng. Alako yâ la pabhendher, nèmbhâng yâ la pajhujhur, pa' la bhendhet yâ la toju'. Pa' la lapar yâ la kompa', katondhu tèdung, bengkah bhendhem, bèrès." Bânnè bèrès, rowa. Gu-sangghuy kobhurân dâ' carètana bi' sampèyan. Ngastètè kaulâ sampèyan. Cè' pon ngonèng bencana sudah di mana-mana, ya Allah, bhumè la towa. Dhânu la kadhâlâ enga' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Paghi' rèya mola dhunnya la towa, jhâman la akhèr." Bâdâ tengnger-tengnger nodhuwaghi mon dhunnya rèya la akhèr. Termasuk salah satu di antaranya, yuhibbuna dunya wa yansaunal uqba. Mola kaulâ sampèyan katemmo bân orèng cintana ka dhunnya, dâlâ ta' enga' ka arè, dâlâ ta' enga' bâkto, dâlâ ta' enga' ka sèksa. Dâlâ kaloppaè mon paghi' bhâkal bâdâ hisab, paghi' bhâkal bâdâ naraka. Alako sè nyama tengnga dâlâ glowing. Glowing tengnga dâlâ bâdâ bi' ghâlâng. Adhu, bettès dâlâ ghilap nga' kolèn ko' cakalan bilâ dâlâ nga' tapai. Iki bâdâ emma, yu. Kaulâ sampèyan nèka mangkèn pon katemmon bi' orèng 2 taon abit ta' katemmon karna bâdâ siti corona. Nèngghi, yu. Kaulâ dhibi' nenneng karo ka bârâ', ka tèmor dâri dapur, naè' ka kasur, dâri kasur turun ka sumur, dâri sumur terros atellor. Iyâ la dâ' polè. Sabâdâna tamoy dâteng padâ acarèta, padâ nangès. Kaulâ dâ' remma, Nyi, lakè anèka alako bâdâ bâli, ta' kèrèm sakalè, Nyi, ta' kèrèm. Perrèna kennèng lockdown. Bâdâ polè dâteng. Kaulâ biyasana juwâlân neng sakola'an, Nyi, notop kabbhi, mangkana na' ngremmet bân ta' ona rèmmè', Nyi. Adhu, è bâdâ remma atèng la dâ' iyâ, yu. Kaulâ dhibi' padâ pas aserro mon bâdâ tamoy nga' ghânèka. Kaulâ èngghi, yu, dâ' rèng ngonjhâng sakalè. Dâlâ abit ta' ngakan berkat, è, kowa. Mangkèn nèka pon alhamdulillah, sampèyan dapat izin, can informasi dari panitia, Bu Nyai, pengajian yang mangkèn nèka jam 10 harus selesai, can, Bu. Sakejjhâ' marèn lobâr. Engko' pera' marèya marèn. Tanèsèr sè bâbâkasan mon ta' èbâli bâkto lajhâng. Mangkèn nèka pon alhamdulillah. Lalu bagaimana seperti kita nèka, mèkkèrè pon kabâdâ'ân nga' nèka, usia kaulâ panjhennengngan bân arè ajhâlân, Sabtu, Ahad, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès, berputar kayak roda berjalan. Lama-kelamaan omor kaulâ sampèyan atamba, otomatis kobhurân sajân semma', sempit. Kobhurân sajân semma'. Mala kobhurân sajân semma' padâ remma, ayu. Moso' kaulâ sampèyan alako ta' ambuwâ. Orèng asakola umum nèka mon minggu prèi. Na'-kana' kegiatan bâdâ è pondhuk pesantren bilâ hari Jumat utlah prèi. Duma bâdâ rèng alako ta' prèi sakalè, jâ' ghi' bâdâ emma. Yè entarè ghu-lagghu ca'na mangkat. Yè entarè marè dhuhur ghâ' ta' dâteng ghi' karè dhu-keddhu. Yè entarè marè asar ghâ' ta' molè ghi' tok-matotok lako. Tinggi èntarè matamoy maghribbhâ, imam ghi' bâdâ è langghâr sè è jeddhing ghi' ta' mandi la ngèddhâ neng adâ'na jeddhing. Masya Allah, èghibâ ka'emma ghânèka, tolong dibagi menjadi tiga bagian. Imam Ghazali adhâbu, Allah Ta'ala nèka aparèng bâkto dâ' kaulâ panjhennengngan dalam sehari semalam 24 jam. 8 jam untuk kerja, 8 jam untuk istirahat, 8 jam untuk ibadah. Lah, mon sanèka kaulâ sampèyan ta' rogi. Jhâ' rèng-orèng pola kadhung alako, iyâ jhâ' pangajiân ju'-toju' rè ta' ghellem, yu. Ta' noro' Sennènan, yu, Salasa'an apa, dhu, makè la cakang jhâ' rèng otang ta' pona, yu. Wah, iyâ, jâgâ dâ' emma, iyâ. Kan rèpot mon pon ngaghi nèka. Bân ta' toman maca Qur'an. Iyâ, mon maca abâ' jâ' apellè mon Qur'an, ko' andi' kèng sèmpen sabâ' tas durung ghâbây toghun malèng, kan. Abâ' Qur'an kan kodhu èbâca. Torè kaulâ sampèyan padâ mèkkèr. Nah, mola dâri ka'dinto, di saat perjalanan Rasulullah è bâkto Isra, Èterrangngaghi nèka ghi. Mandhâr sampèyan tennengnga, jhâ' aghi' nèka kèyaè pon rabu, jhâ' pon ghellâ' pon bâdâ cangkring. Manabi kèyaè ongghâ kal 9, kaulâ karè 10 mennit marè. Soalla kol 10 can kodhu lobâr. Nyaman la, mah molè mèkol berkat mau marè. Jhâ' ta' mènta karo ngabâlâ. Iyâ, palè berri', ya alhamdulillah. Ta' berri', ya, dâ'. Pon terrossaghi. Rasulullah adhâbu, "È sa'at sèngko' Isra, engko' mèreng Allah Ta'ala rèya marènta dâ' sèngko'." Dhika ca'èpon Kanjeng Nabi. "Muhammad, mur ummataka ayyukrimu thalathatan." Muhammad, bâ'na parènta, yâ, ka ommatta. Nah, nèka di saat Isra, usriya bi lailata usriya bi, al-haqqo. Di saat Kanjeng Nabi nèka Isra èatorraghi dâ' Allah, nèka mèreng dhâbu, "Muhammad, bâ'na parènta, yâ, ka ommatta, ayyukrimu thalathatan, soro mamoljâ orèng macem tello'." Arè, nèka kan singkatan bhâi, pon. Macem bârâmpa, yu? Tello'. Lakè', sanapa, Pak? Ta' padâ sowarana, yu. Mon lakè' bârâmpa, Pak? Tello'. Mon binè' bârâmpa, yu? Tello'. Ghi' lakar pon ghârâbhâna Pangèran ta' padâ, yu. Jhârân bhâi lakè' binè' ta' padâ. Jhârân lakè' nèng mana jhâlân klonong, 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 è jhâlân lakè'. Mon jhâlân binè', jhârân binè' dâ' emma, abit kipit, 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 kipit. Nah, jhârân binè'. Adâ' ghârâbhân dâri Pangèran. Ayyukrimu thalathatan. Ommatta bâ'na parènta, yâ, kabâlâ soro molja'aghi dâ' orèng macem tello'. Nomer sèttong, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-walidah, soro molja'aghi rèng towana jiyâ." Orèng nèka makè pon apasa Sennèn Kemmès, malem tahajjud sè nyama dâi dâlâ bhuthak, sè nyama to'ot dâlâ bârâ, sè nyama sajâdâ dâlâ ngabi' salosin. Tapè mon kèrana wong towana nèko kalènjhennengngan ora diapi'i, rèng towana bi' sampèyan èpasangsara, rèng seppona èpasegghut nangès, rèng seppona èpasegghut nyèngghung parasaan, parcoma sampèyan ibâdâ model nga' napa, tettep sowarghâ nèka nolak, ètolak sareng Allah, karna nèka termasuk aqul walidaini, orang yang berani kepada kedua orang. Mangkèn nèka bânnya', yâ, mola soghi, embun dhâddhi pembantu. Ètelpon embun. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Ma'." "Iyâ, Cong." "Alaggu' dâ' bâjâna panèn, Ma'. Dhuli dâ' enna'. Kor bulân rèpo, dhi orèng ngèrèm bân arè bânnya' polana, Ma'. Sapa sè nowa'na? Dhi ko' motoro ana' rèya, ta' kompoy rèya. Kompoy bi' jâgâ." Rèng sambâ jâ' pacan bâ'na polana ko' ghi' ruwet. Rèng towa èpadhâddhi pembantu. Bâdâ ta' bâdâ? Emma orèng. Mala bâdâ sè jungsara'an. Manto ta' nyapa bi' mattowa bâdâ. Coma bânnya' malolo. Mattowa nèka padâ walidan nga' rèng seppona dhibi' ngastètè panjhennengngan. Pabhunga rèng seppona, pasenneng rèng seppona. Panjhennengngan andi' rejhekkè bânnya', ko' ta' bisa mahajji emma' lambâ'. Emma' ya arèya satèya la dâlâ tadâ' dina engko' andi' rejhekkè, emma' bi' engko' èpahajjiyâ bâdâl. Saè ghânèka. Pasenneng rèng seppona. Makè bol sampèyan maca Qur'an dâlâ ngabbu'. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Embu'en ngoca', "Bing, ko' ngakanè dimma jhuko'en, Bing?" "Dâ' la tao la ta' sako' jhuko'en, ra ma' ghuru la kennyang, la kompoy ya nyaman, la apa dâ' bisa la dâ-bâdâ." Rèng towa nènga ghânèka. Adhu, Qur'anna, yu. Apa sè dâlâ, Bu, sè pangajiyân seragam dâlâ bâllu'. Tinggal bâjân rutinan. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Zahra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Zahra. Sa'duna fid dunya. Tatangghâna to'-koto'. Sapa sè maca tiba, yâ? Binèn Burawi. Sapa? Rowa Toma Tèmor Tuniro, tarètan Sarionyang. Wuh, ajâ cakang, Lè', mon maca tiba. Wuh, man-dimman istighosah, manakib, khatmil Qur'an, semma'an. Mestè bâdâ kèng mon ka rèng towana. Dhu, rèng towana dâlâ ta' tao sè ngoca'. Rèng towa èpamellas, rèng towa èpasakè', dâ' ghunana. Rèng seppo nèka tamaso' sowarghâna kaulâ sampèyan. Kadhâng orèng bânnya' kalèro, "Acabis kobhurâ ka tèmor, terro ollèya barokah du'a." Mator dâ' kèyaè, "Kèyaè, kaulâ nyo'on du'a dâ' ajunan, Kèyaè. Mandhâr kaulâ salamet, mandhâr kaulâ sehat." Dhu, dâlâ pa'-dâpa' ka Jakarta, dingem bu-dhibi' ta' èpèntaè du'a. Padahal rowa sè palèng matè. Bânnè, yu. Iyâ. Jhârèng embu'en ngoca', "Ko' terro dâteng Rani, ma' yâ?" Dâ, mon la pèro ta' saghâlâjâr, ma' mon la nongngep sapa sè majâgâ, adhu. Jhâ' rasa. Mestè bâdâ nga' ghânèka. Jhâ' ma' bânnya' malolo dinna' sè. Molan Kanjeng Nabi dâlâ èpasennèn sareng Allah, "Ayyukrimu tsalatsatan," sèttong al-walid, rèng towana jiyâ. Rèng seppo nèka palèng mandhi. Makè ghun karo sakeccap ocan, cè'pon neng kètab Du'aul Walidi li Waladihi, ka du'ain nabiyyi li ummati, du'an rèng seppo dâ' pottrana, mandhina padâna du'ana Nabi dâ' ommatta. Apa jhâ' dianggap remeh ghânèka? Istilah manyenneng rèng seppo nèka sè sesuai. Satu contoh, polana marè panèn, pèssè bânnya', mabhunga rèng towana abâlânjhâ ka supermarket entar ka mall. Pas embu'en la seppo mellèaghi sepatu jinjit adâ'. Karo binè mabhunga, manongngep rowa. Pas embana mellèaghi embu'en polè mellèaghi baju rennang, entar adâ' emma'. Ma' embu'en mellèaghi baju rennang. Pas senneng, nyèmon ibu kaulâ bapa' pon sobung omor, jhâ' kaloppaè Fatihah rèng seppo nèka. Nah, ghânèka bân rèng seppo ghi' sanèka kaulâ pessen ka rèng po-seppo. Orèng seppo adu'aaghi ana' nèka jhâ' bân-sarobân, jhâ' poko' adu'a, congngo' kadâ'. Satu conto, misalla bâdâ ana' apamèt ka rèng seppona. "Ma', ko' lagghu' terro noro' kanca, Ma', alako kalowar." "Kalowar dâ' emma, Ni'?" "Dhu engko', Ma', terros terrang bhâi, Ma', bân mon pangajiyân, kancana bâdâ aghellângan emmas bân karo aghellângan karèt. Ko' nèspa è dinna', Ma', nèspa. Ma' tèmor bâdâ akalongan emmas bân karo akalongan ta' lèn sapatu, Ma'." Dina arapa engko' alako, yâ, Ma'? Insyaallah engko' bân bulâna kèrèm, sataon bâ'na bisa la mecce' bungko. Sataon polè bâ'na la kellar mellè sepèda ghâbây ka bârâ' ka tèmor. Pas embu' ta' atanya jhâ' alakowa apa langsung nyoba, "Iyâ, Na', mator salamet. Jhâlân, Na', moghâ salamet, lancar. Dhâng parèngnga sukses, berhasil. Moghâ-moghâ bâ'na èparèngna sukses cita-citana." Jhâ' moro ngoca' dâ' iyâ. Alakowa apa? Sataon dâlâ mecce' bungko. 2 taon mellè kendaraan. Dhâggi' pas sè nga'-enca'an dungngèng rowa tatangghâ bâdâ, yu. Obu sabo dâlâ ahektaran. Bân taon ghânèka. Kaulâ dâlâ penasaran. Alako napa? Anu, can alako aghâbây kancèng, can. Oh. Aghâbây kancèng dâlâ kellar mellè sabo mokka' kancèng apa dârem? Jhâ' moro moghâ-moghâ iyâ, Na', salamet. Ngastètè lèsan nèka mengandung doa. Paham ta' ènggi, yu? Panjhennengngan mau mendoakan putrane gak iso bahasa Arab pun nganggo bahasane dhewe mboten masalah. Jenengan dongane ana' kate ujian, mboten napa-napa nganggo bahasa Jawa. Ya Allah, Moga-moga Suproto Maruto Kelopo menghadapi ujian mendapatkan nilai terbaik. Terbuka atine, ya Allah, angsal ilmu ingkang barokah manfaat. Bagus nèka mandhi, sampèyan sè mator, Allah pon paham. Soalnya mon urusan kita bicara mator dâ' Allah, jangankan kita bicara pakai suara, innahu alimun bidzati sudur, hati kita sè kretek Allah nèka pon paham. Jhâ' kabâtèr makè sampèyan bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah du'a Madhurâ. Ko' pojhiyaghi, yâ, yu, rèng bâ'na dâri bârâ', ca'na du'ana rèng bârâ' rè mandhi. Mara, iyâ, ko' ta' tao apa, Lè', jhâ' rèng ko' rè taon karo bismillah, ya Allah, takbirullah. Yâ dinah, yu, bi' engko' èdingngaghi, na. Terros, "Ya Allah. Amin." Nèko can sè ngèdingngaghi. Lè dâ-padâ bârâ'. "Ya Allah." Ah, mandhi rowa, yu. Mandhi ta' pa-napa. Bahasa Indonesia, nggak apa-apa, mator dâ' Allah. Tuhan. Pangèran, yu. Tolonglah hamba-Mu. Sètan lèbur, jreng. Sètan sè lèbur. Kalau di luar sholat, kita pakai bahasanya sendiri, ndak masalah. Mon neng dâlem bhâjâng ta' ollè. Mon kaulâ sampèyan katemmo laèn negara, ya padâ-padâ ta' paham, ayo. Enga' orèng can dhungè ngantar ka Mekkah ajhâr bahasa Arab, tapè karo pa' kalimah, kam, hada, la, na'am. Karo pa' bighi'. Oh, bu, dhing la apal, ya, pas dhâddhi ketua rombongan ngajhâk bâlânjhâ. Ya, karo pa' bighi', kam piro hada iki la mendhâ' iyâ. Na'am iyâ. Kam piro hada iki la enjâ' na'am iyâ. Kam piro hada iki la enjâ' na'am iyâ. Jhâlân ka Mekkah. Dâpa' Mekkah, "Ayo, Dek, bâlânjhâ." Sapa sè nabâr dâggi'? Ya engko' la tao, la maju, la beres, jhâlân. Dâpa' ka pasar, pas ngoca', "Dhuli arè tabârraghi," can nganyar. "Kam had?" Sè ajhuwâlân ngoca', "5 riyal." Bârâmpa, Ka'? Duh, la iyâ engko' ma' kaloppaè ta' apa. Engko' karo kam hada bi' la na'am. Jhâ' atanya polè, pola mè' ngangghuy isyarah. "Kam had?" "5 riyal." Oh, 5 riyal, jhâ' berarti tanang lèma', jhâ' 5 riyal. Oh, bhender, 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 bhender. Tabâr, tabâr. Adhu, sossa polè. Dâ' remma sè ngoca'a nabâr. Tabâr, jhâ' moro bâjâr. Posang. Adhu, dâ' remma sè nabâr. Nèngkan mon orèng bhâjâng dhuhur pa' raka'at, arba'a raka'atin bahasa Arab. Orèng mestèn padâ, langsung ngoca', "Abuya, arba'a raka'atin." Can sè ajuwân, "Allahu Akbar." Ya padâ ghilâna, yâ. Mon laèn negara, Kaulâ sampèyan la ta' nyambhung, ya la ta' nyambhung. Antara ka Bali napa' kapal bâdâ orèng turis nyapa ka sampèyan, "Good morning." Apa can, yu? Iyâ, good morning, rè good ngongghut, ghighing konèng. Iyâ, la ta' paham. Tapè Mon ta' Allah, "Innahu alimun bidzatis sudur." Kerrèn ta' ka atè, Allah nèka ampon paham. Paham, Bu, ngghi? Nah, singkat mawon, iki wis jam 9. Gimana, saya harus turun? Sudah jam 9. Kiai sampun rawuh. Arè binè montor nyorot. Terus. Pon èterrossaghi, kiai ghi' ta' rabu, can. Sè nomer duwâ'. Sè nomer siji al-walid. Sè nomer kaloro, sè nomer duwâ' al-alim. Sè nomer duwâ' nèka kodhuna sè kaulâ sampèyan amolja'aghi, dhâbuna Allah parènta dâ' Nabbhi Muhammad, al-alim yâ jiyâ orèng sè andi' èlmo. Kaulâ panjhennengngan nèkè wong sè nduwè èlmo nèkè, Bu, durung mesthè kiai. Kadhâng ana wong alim ghi' cellok kiai, ngghi. Kadhâng kala cellok kiai, kadhâng kala mboten ghâdhâ èlmo. Sè dimaksud teng mriki al-alim, wong sè nduwè èlmo. Dhâddhi jenengan mboten kesasar. Wonten masalah, sowan nang wong sè nduwè èlmo. "Gimana ini, Kiai, saya punya masalah ini." Mon orèng andi' èlmo, kaulâ sampèyan èduduwaghi jalur sè bhender. Enten ta' sala. Dhâddhi, nga' kaulâ sampèyan bâdâ ponapa mator ka Allah, sè natènè ka orèng alim. Ghuruna ana', orèng alim. Pottrana sampèyan sampè' bisa maca Qur'an, orèng andi' èlmo sè morok. Patakoro, pataronun, patana korona. Harus sè morok orèng andi' èlmo. Jadi, tidak semuanya orang dipanggil kiai itu alim, dan tidak semuanya orang yang sudah alim ta' èpanggil kiai. Molan jhâ' sala. Tako' sampèyan mabâdâ kegiatan-kegiatan bânnè ka kennengnganna. Paham, yu? Bâdâ tiba'an, yâ ka langghâr. Hataman ka masjid. Hataman Qur'an, è bungko ta' ponapa jhâ' entar ka man-dhâmman. Dhâggi' sampèyan wiritan pèngghir sok-sok. Nalè kakan bâjâ. Empon, tinga' kaulâ sampèyan sowan ka kiai. Molja'aghi, kè, napa polè ghuruna ana'. Sampèyan ana' dâlâ bisa sabhârâng, karo mon tadâ' kiai, sèra sè morok, ayu. Jhâreng orèng nèka morok ana'na dhibi', mola ana'na dhibi', ta' kèra istiqomah. Bânnya' kiai-kiai andi' pondhuk rajâ, tapè pottrana ghi' èpamondhuk, saana mennang bungkona dhibi', ngangghuy karep dhibi'. Mola nèka kaulâ sampèyan dhika ana' bisa berdoa pulang dari langghâr. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Sapa sè ngajhâri? Ustad. Jhâ' sakèng tadâ' ustad, ka kamma kaulâ sampèyan jhâ' rèng alako ta' mabi'. È dâpor kadhibi'in, ra-kora adâ' rèng nolongèn, kemma ghi' ngaterraghi ana' sakola, kemma ghi' mor-jemmor ghi' satrèka sa-sassa, abâ' bân taon arembi', bâjâ apa? Jhâjhâl mèkkèr. Ru, tèng bâdâ langghâr, bâdâ madrasah, luar biasa, molan jhâ' weng-buweng ghuruna ana'. Sampèyan katemmowan kamma, jhâ' weng-buweng, molan kaulâ bâdâ tamoy, Pak, terus terang. Kalau ada tamu misalnya mohon bantuan doa, bâdâ napa èngghi? Anu, Nyi, nèka noro' lomba tartil Qur'an, nèka tingkat kabupaten. Dhâddhi rabu kanto nèka nyo'on barokah doa. Sèra onèng, Nyi, barokah doa ana' kaulâ nèka bisa meraih juara 1. Kaulâ tanya, nèka lambâ' ngajhi neng kamma nèka? Oh, kassa', langghâr budi dâpor, langghâr. Makè langghâr nèka, èngghi ro kan bâdâ kiyaèna. Lha, ka'rowa termasuk man 'allamaka harfan wahidan fahuwa abuka fid din. Cè'pon neng kitab Ta'lim, barang siapa yang mengajarmu satu huruf saja, fahuwa abuka fid din. Dia kedudukannya sama seperti kedua orang tuanya. Nèka menurut pandangan agama. Jhâ' buweng. Baru ghuruna sè pertama cabisin, pèntaèn barokah doa, baru minta ka yang lain. Padâ nga' sampèyan andi' masalah. Jhâ' endâr buru kalowar, rèng seppona so'on ridhona, rèng seppona so'on do'ana. Padâ nga' ghânèka, yu, jhâ' tabâlik. Satèya jhâman la akhèr. Mangkèn nèka na'-kana' bisa ta'at, embu'en kadhâng ta' enga'. Ana'en ta'at, embu'en ta' ta'at. Jhâ' mon bâdâ TPQ, kan nè'-kènè' ajilbaban mapan, rapi. Embu'en sè ngaterraghi ayu kènjhiyân. Bâdâ? Nah. Ana'na ghi' ta' bâli, ghi' rèng maca ghi' lo'-la. Iyâ, iyâ, mane iyâ, Im. Karo ajilbaban ghi' rèng-mèrèng, dâlâ ghâmiti'in tello' tako' ghâgghâr. Ambu na yu Kenzi, ya. Weng, weng, ya. Embu'en trek-trekan. Allahu Rabbi. Jhâman la akhir, yu. Torè padâ enga'. Mon polana kaulâ mon acarèta matè nèka padâ tako', yu. Orèng nèka mon ka matè, aslina kan tako', ta' ènggi? Tapè tako' adâ' remma, mon la nyamana matè, tetep kita tidak bisa menghindar. "Fa innahu mulaqikum." Cè'bun neng Qur'an, pagghun katemmon, walaupun kita menghindar ke mana pun, mon nyaman urusan matè, pagghun katemmon. Nah, karena matè nèka pagghun katemmon, gimana caranya? Nga' mangkèn pong-pong ghi' bâdâ bulân Rejjeb. Torè bâ'-nyabâ' pasah ta' kaghun karo sakalèyan. Pong-pong ghi' bâdâ karèn Rejjeb. Dhu, kaulâ ta' sakalè abhâsè, nyi. Bâ torè ta' kaghun karo saarè bhâi. Polana neng kètab nèka bâdâ carèta sanèka, Pa'. Rasulullah nèka pernah alân-jhâlân kalabân sala sèttongnga sahabat sè anyama nèka Tsauban. Di saat Rasulullah nèka ajhâlân, ajhâlân, ajhâlân ngalèbâtin kobhurân rajâ, kemudian Rasulullah nèka berhenti, diam, sambil nangis, terus berdoa. Sè nyama Tsauban nèka takerjhât, "Dhu, bâdâ apa Kanjeng Nabi ma' pas tidak melanjutkan perjalanan? Ma' pas molar sè lar-kellar bi' adu'a, rè bâdâ apa?" Neng-enneng sè manyè Tsauban penasaran. Begitu reda Rasulullah selesai berdoa, kemudian sahabat nèka, "Bâdâ ponapa ya Rasul, ajunan ma' molar?" Akhirnya Rasulullah nèka mator, "Tsauban, bâ'na apa ta' ngèdhing, Tsauban, è bâbâ rè kobhurân, sè ètèddhâ' sokon ko' bâ'na rèya kobhurân, satèya rèya malaèkat parasarana sè ngamok ta' bu-ambu dhâri rajâna dhusa." Dhâri rajâna dhusa sè nyèksa ta' okoran, ko' dâlâ ta' tèghâ ngèdhingngaghi sowara cerrèngnga. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka mèrang. Dhâddhi dâlâ sè nèka, "Ya Allah, ya Allah," dhâri ta' tèghâ. Obu cerrèngnga luar biasa. Akhirnya Tsauban nèka ngètèk, "Dhu, apa salana? Dhu, mesti kèra salamet dhâri jiyâ." Akhirnya Kanjeng Nabi aberri' penjelasan, "Tsauban, jhâ' sangkèng mayyit rè lambâ' coma odi' bâdâ è dhunnya. Tao rassana apasa bâdâ è bulân Rejjeb saarè bhâi. Tao rassana mella' bâdâ è bulân Rejjeb samalem bhâi. Ghâbây ibâdâ dâ' Allah. Ma 'udzibu fi kuburihim." Maka Allah ta' bhâkal marènta dâ' malaèkat rèya nyèksa dâ' sarana sèksaan kobhur bâdâ è malem satèya. Lah, nèka, yu. Bulân mangkèn napa ghi' bâdâ karèna? Kan ghi' bulân Rejjeb mangkèn, ghi. Dinah pon jâ-kajâ. Sakalèyan bhâi pon. Kèng mon andi' otang, mèyan otang ka kadâ'. Kan bânnya' orèng ngambu, ding otang la ta' èserraè. Ta' pas ayo malang mèra. Bu kaka' roma noro' roko'an, pala jelleng. Roma cè' nyaman. Kaulâ sampèyan, yâ, polana ghi' molèya, yu. Kaulâ sampèyan nèka molèya. Ibarat orèng tar-jhâlânan, kaulâ sampèyan mangkèn ghi' ta' dâpa' ka tojjhuwân, ghi' ta' dâpa' nè. Dhâddhi kaulâ sampèyan nèka perjalanan masih jauh, molan ngastètè, alako yâ alako, tapè jhâ' sampè' kaloppaèn ka bâkto. Sampèyan tar-jhâlânan, roko rè nomer sèttong, yu, sampèyan tar-jhâlânan jhâu. Roko sè pakadâ', bânnè tabuk sè èangko' kadâ'. Adhu, jhâ' la lagghu' entar ka Wali Songo, sè aghâbây tabuk duwar, sè èghulungè ghânjhâ talè'è towap. Sè nelpon bârâ' tèmor, "Bâ'na apa laona? Mon ko' kennalè nyambi serundeng, bânnè marnèng bhârâng kopi asli, ko' cobi bhârâng ko' mon ta' ngocèk ta' lega." Oh, iyâ la mon dâ' ko' nyambi terasin bi' capo ducè ghenna'an. Sè nyamana roko rè ta' èpèkkèr sakalè. Roko jhâ' bânnya' è masjid, ngoro roko jhâ' ghântènan padâ bhâi. Dhu, ma' cè' nyamanna. Allah, ding la èomomaghi bi' ketua rombonganna. Para penumpang yang kami hormati, perlu diketahui sebentar lagi kita akan istirahat di Masjid Sunan Ampel, Surabaya. Saya mohon peralatan sholat semuanya dibawa turun karena kita akan mengikuti sholat jamak takdim di qashar dan berjamaah. Terima kasih. Can sè toju' budi. Apa nggak ada, ya? Toron, yu, toron, rokon sono sambi. Ada, cèthak la ta' kennal, ngola-ngola malolo, ya, ma' ta' ngota, aja sè akaèl ta' embu sakalè. Pèkkèla ta' noro' rombongan luar apa? Ngastètè, yu. Kaulâ nèka mon bâdâ rombongan-rombongan nga' ghânèka, pas ta' nyambi orèng alim, orèng sè andi' èlmo nèka kaulâ tako' sampèyan solatta kalèro. Orèng nèka manabi musafir kan bisa sampèyan solat jamak, bisa diqashar, jamak takdim, jamak takhir. Ompama sampèyan ta' ajama', bân bâkto ambu ta' kèra mola jhâlânan jhâu, sampèyan kodhu nyambi orèng sè paham, orèng sè ngartè nga' ghânèka. Lamonan orèng alim nèka pakon molja'aghi. Jhâ' sampè' kaulâ sampèyan aso-moso bi' orèng alim, napa polè ghuruna dhibi'. Na'udzubillahi min. Jhâreng kadhâng ghuruna ana' tadâ' bhender sakalè. Bâdâ Ustad Acong. Anu istirahat, iyâ, jhâreng karo konjhângan malolo lempor. Tè nyang-kenyang bi' berkat, rowa, jhâ' ghunjâ' mana sala polè. Ustad anu, ro, anu, ta' patè sehat. Iyâ, rowa. Jhâreng la molang malolo ta' ghellem alakon, la mengngè. Sala polè. Sènga' ngastètè, kita akan pulang. Terakhir dari keterangan kaulâ sè nomer tello'. Dhuli telpon kèyaèna, yu. Engko' rè polana tolè bit-abit. Halo. Lanjut. Yang nomor tiga. Nomor sèttong al-walid. Kedua orang tuanya kodhu èmolja'aghi. Sè nomer duwâ' al-alim. Orèng alim nèka kodhuna èmolja'aghi. Sè nomer tello' wa hamilil Qur'an. Wong sing ahli maca Qur'an, yang dimaksud hamilil Qur'an bukan karena orèng nèka apal Qur'an, makè ta' apal mon ahli maca Qur'an nèka pakon molja'aghi. Nèka bâdâ langghâr nèka. Ramadan nèka bâdâ sè adarus, bâdâ? Lah, ghulâ pessen. Mon kèran ghi' ta' teppa', jhâ' sabâ' ka speaker, malè ta' pelengngen sè ngèdingngaghi. Polana sè bâdâ speaker gratis. Wabil. Sè ngatarraghi kollek dâla bâli ro' jhâlân. Enjâ' apa bekasan ro' iku. Wabil akhirah, roti, roti. Cangko' kadhung nyambi kollek, ma' mènta roti kasane iku. Sè ta' bisa maca Qur'an, romat. Pamolja na'-kana' bisa maca Qur'an, darusan tèng marè tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Entarèn bi' sampèyan. Berapa jong na'-kana' ya sè adarus? Na'-kana' 30. Oh, iyâ la ghenna', yâ. Dhângghuri rè ghenna'. Arè kopi rè malè ghâbây nom-ènoman rè ta' katondhu. Jhâ' nyaman molja'aghi orèng ahli maca Qur'an. Dhiggi' mon marè bâbâli, Jong. Èngghi, molè sè ngaterraghi. Ro' jhâlân èdingngaghi, mè' ta' èomomaghi ka Hasan. Arè kan ta' tao mon ko' sè nyombhângè. Ara bâli polè ka langghâr. Mè' ta' èomomaghi, Jong, ko' sè nyombhâng dhângghuri. Bujit èngghâ ta' hatam bi' nèka Qur'an. Bo, mon adâ' ta' hatam, jhâ' la ngèdhâ kabbhi tatangghâ, Jong, la ta' ngèdhing. Mè' kalabân rata-rata. Omomaghi. Èomomaghi tako' dhângghuri ètarè' polè. Langsung ngoca', "Alhamdulillah, polè. Dhângghuri satalam dâri Yus Aturi. Kopi sacèrèt." Abâli polè Yus Aturi. Korang santa', Cong, tang bhisan ta' ngèdhing. Arèya nyaman asadhekah, dhângghuri karè talamma, sè nyama kopi karè cèrètta, ghânjhârân dâ' sakalè. Anapa ma' ghâmpet ghânjhârânna, Nyi? Karna sadhekana ta' karna Allah, terro èalemma tatang. Beda. Dâreng ngajhi, ayo. Ya, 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 ya. Èngghi bâdâ. Jhâreng malamal, malamal pangajiân kassa'. Kan bâdâ sè sholawatan omplong ngajhâlân. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji. Omplong ngajhâlân, mabuk kabbhi. Marè bitong ghi' apara'. Bâdâ polo'na. Iyâ, bâdâ. Lah. Ajâ 10, jâ sapa? Tao bâ'na sapa sè nyabâ', jâ? Sapa? Sapa? Ta' tao mon ko', sapa? Karo 10.000 la kanyaman dhibi' èkaloppaè. Sapa? Sapa? Ma' ta' tanya ka korbhina mon èkaloppa. Huh, jâ' ghun karo 10.000 la èkaloppaè. Orèng rè mon asadhâka jâ' nèro ajâm. Ajâm kassa' mon atellor, yu, mon pangomoman dâlem aghâghâr ghentèng. Atellor karo sèttong dhi' kènè', adu, sala pora nongghâ ka attas bubuk. Dok, endok, aku ngendok, endok. Aku ngendok, endok. Jhârângan sakè' ghighi, sampat rajâ. Ajâ ma' sapa èko? Sampat sajân santa'. Dok, endok, aku. Dok, endok. Akhirnya ta' ompos keppè', jhumbut budin. Karo sèttong. Sè laporan dhâddhi sadhisa. Iyâ padâ nga' ghellâ', 10.000. Sapa? Sapa? Matangko'. Sapa? Sapa? Jhâ' ra-sara. Orèng nèka mon cerrè' lakar ta' tao sè ngoca'è. Ma' polè tatangghâ sè ta' lebur, jhâreng kocèng rè ma' terrèng cerrè' èpamengngè. Ngaong ètèmpak. Ngaong ècondherraghi, dhu ma' ra-sara ghâllu. Bâdâ malamal pèngghir embung, bâdâ malamal. Entar ka pasar, bâdâ malamal. Nyèrang lèbât tegghâl. Yâ la, tako' èberrè'. Nyèrang, nyèrang, sepèda jâ pèkol, ko' nèko keranjhâng, yâ. Tèlè car-takacar, masyaallah. Jhâ' ra-sara, yu. Orèng cerrè' nèka bânnè kèng malarat, ta' rang-korang orèng soghi lebbi cerrè'. Kadhâng sè ta' andi' tèlè jâ ngajhi sè acabis. Acabis ka ghurun sabhârâng sè èangko'. Apa jiyâ, Ti? Ka'dinto pohong, Nyai, bi' sabrâng, kèng cè' terrona kaulâ dâpa' kanto. Nèka ghedhâng nèka massa' neng tondun, sè ta' andi' sabhârâng sè èangko'. Capo' sè soghi kèra yâ-dâyâ'ân. Dari mana, Ibu? Ini tadi saya dari Juanda. Bânnè kèng polana soghi, yu. Èngghi, kan polana orèng mon entar ka Mekka, soghi malarat ètemmo neng dissa', yu. Èngghi, orèng neng Mekka nèka kan apa yang kita kerjakan di sini, di sana itu akan jadi kenyataan. Èngghi, èkanto ghighir tok ka sè lakè'. Oh, dissa' komat. Rabu ampon, Kèyaè, èngghi rabu. Rabu ampon. Bellun. Kenapa, eh, kenapa? Karè sakonè'. Karè sakonè'. Dhâddhi, mon mangkèn nga' kaulâ sampèyan nèka napa istilana aobâ sikabbhâ. Sè lambâ' cerrè' mangkèn dhâddhi lambâ'. Orèng lambâ' nèka napa nyè manfaata? Orèng lambâ' nèka sèttong naza'an ghâmpang. Onèng naza' sakarat. Kan sampèyan segghut noghin orèng pon sala, ghibâ ka ruang ICU, karna la ta' tangghung, dokter la ngoca' arèya la sudah parah, sobhârâng ngocop la èpasang kabbhi, è kanto pon bâdâ alatta monitor. Kan sè nèka sè ding karo yu, sè ghâmbhâr dâ' iyâ ghu-lagghu. Tatangghâna nyongngo' dâri jendela karo dâ', "Dâ' matè la, matè." Huh. Mola ngajhi nyèksakan lagi, yu. Huh, kaulâ mon ka matè nèka, masyaallah. Kaulâ sabbhân toman, yu, ngghi pangajiân ka Madhurâ ghânèka. Binè nompa' kapal, nompa' parao, entar ka lokasi, yu. Kaulâ dâlâ ngoca' ka sè dâ' iyâ, yu. Tadâ' bâjâ, Pa'. Yâ la padâ bâjâ, ècaplok, bhing, ècaplok. Yâ, aduh, matè kok. Kaulâ ngoca', "Ya Allah, pas kaulâ matè neng kanto, Ghustè, lakè kaulâ kala' sèrè can kaulâ." Tako' ka matè. Masyaallah. Lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèka naza'an ghâmpang. Orèng nèka mon naza', maaf, polana sampèyan bângko noghuin orèng naza', nèka mon sampèyan nonton lafat Allah, ta' ollè pet-ceppet. kodhu èberri'i dhâgghâng jhârân. Allah. Nenneng. Ngoca' bâli, "Allah." Anapa ta' ollè pet-ceppet? Soalla orèng nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng nèka bilâ ampon naza', sèttong hawanè bingong, nomer loro hawanè ngella', nomer tello hawanè panas, sè nomer empa' sakit yang tidak ada tandingannya. Polana jhâ' sampè' èpabingong. Allah. Apa polè bâdâ sè ngoca', "Indon matè, Ka'. Kreditan sepèda ghi' ta' pona." Oh, sajân posang, wah. Sajân posang. Dhi cokop Allah. Lah, on-laon bâcaè napa tèngghi, Nyi? Bâcaè surat Yasin. Napa polè kalau sudah parah bâcaè surat Ar-Ra'du. Jhâ' kalèro, Ar-Ra'du. Nga' bilâ'na tamoy. Napa ghi' ma' kasusu? Anu, Nyi, mbah nèka pon sara. Surat Ar-Riti napa? Dimma bâdâ surat Ar-Riti? Ar-Ra'du. Lah, nèka. Dhâddhi pon Allah. Tinggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Mola matè makè la andi' montor Alphard. Thank you. Ko' mon Alphard andi' Al-Fatihah sè andi'. Nèka mon matè tettep èbuwâ ambu. Ya, lan nèka pon. Oh, kor jhâ' lèbât dissa' rowa jhâlân Bon Sandheng rowa, yo. Bu. Mon jhâlân ka Moning Bon, makè bhâi ta' ya, ta' ya, anu, yo. Engko' marè lèbâr dissa', bu, embu napa rèya? Dila ngajhi, ya Allah. Orèng mon sè ahli sedekah, kobhurra peddhâng, nomer duwâ' jembhâr. Paham, ghi? Mon orèng sè ahli maca Qur'an èngghi, dhu, Nyi, kaulâ ta' bisa maca Qur'an, dina Qur'anan bisa maca Qur'an, sampèyan ghi' mèlo. Mon sampèyan ta' bisa sakalè, ana'na kor pon bisa mèlo sampèyan. Dina jhâ' bu-pambu, mon karo jhudhu apa urusanna Pangèran ghânèka. Jhâ' orèng mangkèn mola rajâ, entar ka Banyuwangi, entar ka Poger, bettessa polana la-ngolan parabân, ya. Jhâ' kabâtèr, Allah nèka mon aghâbây manossa pon bi' jhudhuna, onèng kata' mèyan. Kata' ro kan ta' andi' model. Ajhâlân ta' tomana kato'an. Mowa la ta' glowing sakalè. Mata la mondhul. Tapè jhâ' Allah sè aghâbây, bâdâ jhudhuna kata' lakè' ketemuan bi' kata' binè' nang du-paddu. Wah, pot-sapotan mong-omongan, Cok, adi, Cok. Kata' lakè', kala' gacok, cocok. Akabin, yu, akabin. Napa polè pottrana sampèyan sajân bânnya' èlmona, sajân tèngghi dârâjhâddhâ, sajân larang règhâ. Nah, paham? Ah, dhâddhi lambâ' nèka maghâmpang naza'. Orèng ahli sedekah nèka li daf'il bala. Contona, sampèyan entar ka Jember bâdâ mal-amal, nyabâ', jhâ' 2.000, kadhâng kaulâ bâdâ na'-kana' gitaran, yu, obu'na tèngghi nga' jhungghârâ kalkul mèra, sè mowa la dâlâ enga' sè ècèccèt. Duh, can kaulâ dinna' lè-lès-tolès persis nga' rèng-ghârângan dâri Gunong Dâjâ. Tar-gitaran, "Duit, duit." Karo kaulâ sè aberri'â 1.000 ta' tèghâ, yu, oran dinna' oranang. Bâgi tèmbhâng ngèco', berri'. Lha, ghânèka li daf'il bala. Dhing pon sampèyan ajhâlân, "Adhu, Lè', engko' ghellâ' para' èkarobbhu'na kaju tang montor, bâdâ angèn puting beliung." Terros dâ' remma, "Alhamdulillah, ghun srèt, kaju karobbu." Bân ghellâ' sedekah, ya. Iyâ, engko' 2.000. Lha, nèka li daf'il bala nyamana. Èngghi, bân, engko' èperrè tang ban rèya kempos, nyabâ' bârâmpa? 500 ropia. Oh, iyâ, pantes bâ'na èperrè kaju ghellâ'. Jhâjhâl nyabâ' 2.000, aman bâ'na. Kèng mon nyaman rèng cerrè' la kartong-bitongan tèngghi, yu. Jhârèng dhing la imtihan bâjâ tanya, "Bârâmpa uruna, Cong?" Mon kèran larang, Cong, ngallè. Langghâr binè jâ malolo, na'. Terro mènter kèng tako' sè lowang, è dimma sè nemmowa. Jhârèng orèng mowang bi' majâr satèya, "Yâ, entar ka pasar Tanjung Tabu', ta' nyaman." Bâdâ jeddhing, akor jhâ' mero nyalonot binè dhi' langghâr, iyâ bânnè. Aro bâdâ tolèsanna è attas, "Kencing 2.000, atellor 3.000." Alebbhum biyân. Aberri' pèssè 5.000, Mas. Ini sudah selesai. Ngapain tadi, Bu? Saya kencing. Waduh, nggak ada kembaliannya. Sudahlah, sampèyan atellor polè, ghenna' 5.000 èko, can. Masya Allah. Sèttong, jhâ' ghellâ' tok la, malem, adâ' la tang bâkto. Dhâddhi, orèng lambâ' nèka matèra' kobhurân, majembhâr kobhurân, bân lidaf'il bala, lidaf'il bala. Lha, nèka bisa masalamet kaulâ panjhennengngan maèlang dhâri bâlâi. Mola moghâ-moghâ Allah selalu memberikan keselamatan kepada keluarga kita, selamat dari virus-virus yang mematikan. Amin. Jhâ' kaloppaèn sampèyan maca Bismillahilladzi, terus, la yadurru, terus, ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Sènga' ghânèka. Terrossaghi, ana'en parèngè jhughân, dhigghâl pon bâca marè sobbhu bi' marè maghrib. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ghânèka pon termasuk keselamatan kita. Semoga kita selalu dapat lindungan dari Allah. Amin. Dan kalau memang jenengan meminum air miliknya Habib, jhâ' campor. Itu memang untuk kesehatan nèngghi, ada di mobil di belakang musola. Saka'dinto, saya Mutmainnah Izza Afkarina dari Yayasan Pondok Pesantren Mambaul Khairiatil Islamiyah Bangsal Sari Jember, segera mengundurkan diri dari hadapan Anda. Semoga kita bisa ketemu kembali dalam acara yang sama. Wallahul hadi ila sabilil huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan.